świetle. W małym kawiarnianym kącie dwoje zapatrzonych w siebie. Świat na zewnątrz jakby zamarł, dla nich nie istnieje. Ona mówi szeptem, on odpowiada wzrokiem. Tajemnica ich świata wpleciona w gesty nieśmiałe. Pod ich spojrzeniami miasto traci kolor. W ich śmiechu serca tańczą swój własny taniec. W ich kącie świat odnajduje swój spokój, gdzie melodia serca maluje obraz, a czas milknie. Za oknem dzień szepcze znane wzory, szeptane obrazy mknących cieni. Świat walczy o każdą chwilę, ale tam, gdzie ich dotyk przeplata się z powietrzem, czas i zasady stają się na to nie zważać. W blasku ich oczu rzeczywistość rozmazuje się. W ich śmiechu ludzkie dusze znajdują znaczenie, jakby nic poza nimi nie miało wagi. Gdzie miłość to cały wszechświat, co chcą znać. W ich oczach światło migotanie tajemnic. W ich uśmiechach obietnica jutra, w oczach dwojga zakochanych tańczą cienie rzadkich snów. Nieuchwytne, tak bliskie każdemu z nas. W oczach światło, co rozprasza cienie, w ich śmiechu nadzieja budzi się jak wiosna, jakby ich miłość była mostem ponad przepaściami, gdzie każdy dzień jest darem, nie obowiązkiem. Ich miłość jak echo szczęśliwych czasów otwiera zapomniane wspomnienie szczerej prawdy. Nie potrzebują wiele, by poczuć się spełnieni. W ich wspólnym świecie każdy dzień jest świętem. W świetle ich oczu czas zamienia się w poezję. W ich śmiechu serca biją w unisono, jakby zewnętrzny świat stracił swoje kontury, gdzie szczęście to codzienność, nierzadkość, nierzadkość. Niech więc mówią, że takie szczęście nie przemienia świata, ale kto raz zobaczy, jak oni razem tworzą symfonię radości, poczuję, że w ich obecności nawet powietrze staje się lżejsze i że w każdym ich śmiechu jest iskra, co na moment rozświetla noc.